pâtre de la nuit. De qui surveillent-ils les troupeaux? On ne sait, mais chaque soir, à l'heure où le soleil baissait, sur le roc Trévézel, on le voyait apparaître, debout, dans l'attitude immobile d'un prêtre, en oraison devant l'esprit de ce haut lieu. Le couchant s'éteignait dans le firmament bleu, les ombres des monts, en nappes déroulées, du front chauve des carnes au sein vert des vallées, s'épandaient comme un fleuve aux larges eaux, sans bruit, que buvait cette mer de ténèbres. La nuit. Alors, tandis qu'épars sur les gazons des pentes, erraient les boucs lascifs et les chèvres grimpantes, lui, l'homme, il entonnait, pour se sentir moins seul, quelques chants qu'un aïeul apprit à son aïeul. L'air en était si pur, si fervent et si tendre, que les tourbillés de Yune s'attardaient à l'entendre, heureux de respirer dans l'espace muet le peu de son jument qu'il y perpétuait. Or, un soir, la complainte à peine commencée, suspendit tout d'un coup son vol, l'aile cassée, et silence panique enveloppa les cieux. Ressaisi par la peur primitive, anxieux, de cet abîme noir, sans vie et sans haleine, ce fut en vain que les chemineurs de la plaine réclamèrent Roman les accents du chanteur. Il se tenait toujours debout sur la hauteur, mais l'âme indifférente aux êtres comme aux choses, et sa voix gisait morte entre ses lèvres closes. On raconta plus tard que, rêveur éveillé, la nuit, au pâtre élu, t'avait émerveillé en laissant tes yeux choir ses ultimes voiles. Tu fus celui qui, le premier, vit les étoiles décrocher des arceaux du ciel leurs lampes d'or, et dans les terres béants monter encore, sans fin, tel un cortège innombrable de vierges, allant quelque autel d'en haut vouer leur cierge, par-delà des azurs insoupçonnés d'en bas. Une immense harmonie accompagnait leurs pas, selon les lois d'un rythme inconnu de la terre. Ainsi te fut, dit-on, révélé le mystère, dont nul autre avant toi n'avait été troublé. Le vide universel s'était soudain peuplé. Le monde en chantant traversait l'étendue. Mais devant leur chanson, la tienne s'était tue.